Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa an-nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasanah tamassak bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa wajlah qurbihi wa sawabihi ila hadrati sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammadin abdillah wa sallam wa khususan ila ruhil imam Abi Salmi radhiyallahu anhu wa syadri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man amara hadzal makan sabiqan wa lahqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha taghashahum birrahmah wal maghfirah wa yaskinhumul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah ila hadrati nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. InsyaAllah kita teruskan pengajian kitab Ar-Rahiqul Makhtum, sirah perjalanan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita masih dalam pembahasan tentang kekuatan, kesabaran dan kecekalan sahabat Nabi Muhammad SAW yang menghadapi banyak cabaran, ujian, penghinaan, bahkan siksaan. Kita sampai muka surat 202. Sahih. Allah Subhanahu wa taala berfirman, yakni salah satu rahasia kesabaran para sahabat mempertahankan imannya dan mempertahankan Islamnya adalah Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kekuatan atau dorongan berupa janji-janji Allah bagi orang-orang yang iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Termasuklah firman Allah Subhanahu wa taala, وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا أَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا فَأَوْحَى إِلَيْهِمْ رَبُّهُمْ لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ. Maksudnya orang kafir itu berkata kepada rasul-rasul mereka, sesungguhnya kami akan mengusir kamu dari negeri kamu atau kamu kembali seagama dengan kami. Ini yang berlaku kan. Bukan setakat Nabi saja yang dihalau daripada tempat kelahirannya, bahkan Rasul-Rasul sebelum baginda Nabi juga mengalami perlakuan yang serupa. Lalu Tuhan mewahyukan kepada Rasul-Rasulnya, sesungguhnya kami pasti akan membinasakan orang yang zalim itu, dan kami pasti akan menempatkan kamu di negeri itu sesudah binasanya kaum yang zalim itu. Balasan yang baik itu adalah untuk orang yang takut akan menghadapku dan takut akan ancaman azabku. Ini janji Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ibrahim, ayat 13 dan 14. Yani tepatnya janji Allah pada ayat ke-14, kami akan menempatkan kamu dan kami akan menempatkan kamu di negeri itu sesudah binasanya kaum yang zalim. Mendengar ayat ini kaum muslimin terus kuat dan yakin bahwasanya mereka akan menang dan mereka akan kembali ke kota kelahiran mereka, kota Mekah. Balasan yang baik untuk orang yang takut akan menghadapku, dan di sini juga anjuran daripada Allah SWT untuk mereka ini terus takut kepada Allah dan juga takut menghadap azab Allah SWT. Semasa tercetus peperangan antara Parsi dan Rom, orang kafir suka Parsi yang menang, sementara orang Islam mengharapkan agar Rom yang menang. Kenapa? Kerana orang Rom beriman dengan Allah dan Rasulnya. Jadi persamaan mereka adalah orang Roma ini kan Kristen. Orang Parsi agamanya adalah penyembah api. Jadi mereka yang menyembah api tak ada kitab suci. Tak ada wahyu yang diturunkan ke atas pemimpin mereka atau ketua nabi mereka. Adapun orang Rom, orang Kristian ini ada kitab. Walaupun banyak perubahan yang dilakukan oleh
oleh padri-padri mereka terhadap kitab suci mereka. Alhasil istilahnya ada kesamaan antara orang muslimin dan orang Romawi tadi, orang Rom tadi. Sehinggalah orang muslimin ketika ada peperangan, ini kerajaan terbesar ya, Parsi dan dengan Rom ini ya. Parsi dan Rom. Kalau sekarang ini ya seperti Amerika dan China lah istilahnya, atau Rusia ya. Rusia besar, Amerika macam itu. Jadi perang satu kekuatan yang besar. Kerana orang Rom beriman dengan Allah, para rasulnya, wahyu, kitab-kitab dan hari akhirat. Namun akhirnya yang menang dalam peperangan itu adalah Parsi. Lebih kuat orang Parsi. Parsi ini sekarang Iran ya. Lebih dikenal dengan negara Iran. Lalu Allah memberi kabar gembira mengenai berita kemenangan Rom. Beberapa tahun kemudian Allah menjelaskan perkabaran gembira yang lain, yaitu datangnya pertolongan Allah kepada orang mukmin, di mana Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fi bid'i sinin lillahil amru min qablu wa min ba'd wa yawma idzi yafrahul mu'minun binasrillahi yansuru man yasha' wa huwal azizul hakim. Maksudnya dalam beberapa tahun lagi, wa huwal azizur rahim. Maksudnya dalam beberapa tahun lagi bagi Allah jualah segala urusan sebelum berlakunya dan sesudahnya berlakunya. Dan pada ketika itu bergembiralah orang yang beriman dengan pertolongan Allah. Dia memberi kemenangan kepada sesiapa yang dikehendakinya, dan dialah jua yang maha perkasa lagi maha penyayang. Surah Ar-Rum ayat 4 dan 5. Baik. Rasulullah SAW menyampaikan berita-berita gembira ini dari semasa ke semasa. Orang-orang yang iman kepada Nabi ketika mendengar berita-berita ini terus tambah yakin kepada Rasulullah SAW. Tambah mantap ya. Tambah mantap iman mereka kepada Islam. Akan tapi orang munafikin beza pandangan mereka kepada berita Rasulullah. Orang munafikin memandangnya, melihatnya Nabi ini hanya memberi janji-janji palsu. Tengoklah Muhammad dan merepek dan buat janji yang benda yang tak mustahil. Nabi kan memberi kemenangan. Kalian akan Yaman contohnya, negeri Yaman akan dikuasai, negeri Rom akan dikuasai, negeri Syam, kalian semua ni akan kuasai. Mereka tengok janji-janji palsu macam ni, istilahnya tak logik lah pada masa tersebut. Orang munafikin yang tak ada iman kepada Allah dan Rasul memikirnya itu bukan dengan iman. Menerima berita itu bukan dengan iman tapi dengan akal. Ikutkan akal, ya tak mungkinlah Palestin tu nak kalahkan Israel kalau ikutkan akal lah. Ya, kalau ikut. Sebab kenapa? Sebab di belakang Israel tu negara-negara besar, seluruh Eropah bahkan semuanya menyokong Israel. Bahkan Amerika yang yang paling kuat juga memberi dukungan, bahkan selalu memberi kekuatan persenjataan semua kepada Israel. Secara logik tak akan menang. Tapi orang beriman, kalau dia memang betul-betul keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan melaksanakan perintah Allah, ya pasti menang. Lebih-lebih mereka bersama utusan atau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, apabila tiba musim haji, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan pergi bertemu orang ramai di pasar-pasar Aukaz, Majannah dan di Al-Majaz untuk menyampaikan risalahnya. Pergi ke pasar-pasar untuk berdakwah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini pasar-pasar di Mekah ni. Baik. Nanti di Madinah juga Nabi membuat pasar juga ya. Mendirikan pasar juga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah SAW bukan hanya memperingatkan mereka mengenai surga semata-mata, malah Rasulullah SAW mengatakan kepada mereka secara terus terang, hai manusia, ini sabda Rasulullah SAW, yang artinya, hai manusia, katakan tiada Tuhan selain Allah, niscaya kamu akan mendapat kemenangan. Dengan pengakuan ini, kamu akan menguasai semua orang Arab dan semua orang Ajam akan tunduk kepadamu. Dan apabila kamu mati, kamu akan menjadi raja-raja di dalam syurga. Orang dulu memang suka menguasai. Tapi Islam bila masuk pada satu negara, dia tak akan ambil alih negara tersebut. Rasulullah SAW ketika menguasai kota Bahrain,
Dan, bukan menguasai, maksudnya berdakwah kepada pemimpin kota Bahrain, kemudian akhirnya masuk Islam ya pemimpin tersebut, maka Nabi terus meninggalkan kota Bahrain itu sendiri. Hanya meninggalkan beberapa sahabat untuk mengajar mereka ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi tak mengambil kekuasaan. Ya kalian kena bayar ini, kena turun daripada pemimpin, tak ada seperti itu. Lain kalau dengan orang kafir. Kalau orang kafir, kalau dah satu negara kena, hasil negara itu kena ambil sana. Ambil negara kafir itulah. Kalau muslim tak ada seperti itu. Oleh sebab itu kalau kita tengok dakwah-dakwah para dai-dai yang dulu-dulu pergi ke LA kan. Pergi ke Surabaya, nanti ke sana kan ada Sunan Ampel sana. Mereka ni dakwah daripada Yaman pergi ke India. Ada yang pergi ke Melaka, terus ada yang terus ke Aceh. Kan? Ke Aceh terus ke Jawa. Macam tu. Ke Jawa dan seluruh Jawa ni luas sudah. Mereka ketika dakwah mereka ni berjaya, ramai orang Aceh masuk Islam. Ramai orang India masuk Islam. Yang India ramai masuk Islam. Mereka tak ambil harta India tu. India kan banyak hasil bumi juga India. Ya. Tak diambil dibawa ke Yaman. Padahal Yaman miskin. Kemudian mereka bukan tujuannya dunia, mereka niaga. Walaupun niaga, tujuannya bukan dunia. Akhirnya dakwah ke Aceh. Ada yang ke Melaka. Ke Jawa. Jawa dikuasai semuanya. Dan tak ada seorang pun pendakwah, sunan-sunan kalau yang dulu-dulu lah sunan ya. Mereka ni mengambil harta daripada Jawa, diangkut ke Yaman, itu tak ada. Itu Islam. Sebab Rasulullah seperti itu. Lain kalau orang kafir. Coba kalau ada orang kafir menguasai satu ni. Diangkut sawit, milik siapa ni? Milik Singapura. Ya sudah diangkut semua kat Singapura sana sudah. Jadi tujuan mereka kan bukan akhirat, dunia, jadi diangkut. Orang tempatan macam mana? Tak kisahlah orang tempatan jadi buruh cukuplah. Dapat makan dah bersyukurlah. Tak seperti itu kalau Islam. Jadi bab dunia mereka akan bagi panduan, arahan, tapi tak ikut campur dalam dunia itu sendiri. Itu Islam. Kan sekarang beberapa waktu lepas kan ada isu-isu tentang seperti itu. Jadi orang-orang Arab ni apalah orang Arab dakwah namanya. Lala sekali ya sama juga kan kita yang pendatang bukan Arab saja kan. Foreigner yang daripada kafir-kafir pun ramai juga. Tapi kebanyakan yang angkut duit itu dah korupsi besar kat sini lari kat mana sini? Tak mungkin lari ke Yaman, tak ada cerita dia lari ke Arab ke mana. Lari kat sana lah. Bukan ke LA, ke Guangzhou ke mana. Tapi alhasil ini dakwahnya Islam ya. Jadi tujuan mereka memang untuk menyelamatkan akhiratnya manusia, menyelamatkan akhirat manusia. Yani supaya manusia ini selamat di akhirat. Terdahulu telah dinyatakan sebagaimana jawaban yang dikemukakan oleh Rasulullah SAW kepada Utsbah bin Rabi'ah. Utsbah bin Rabi'ah ni adik-beradik sama lah. Ada Rabi'ah satu lagi. Rabi'ah bin Utsbah dan Syaibah. Syaibah bin Rabi'ah dan Utsbah bin Rabi'ah. Ini orang kaya Mekah ini. Orang kaya Mekah yang memiliki banyak kebun di ujung-ujung kota Mekah, di Taif lah. Yang terkenal tu kan di Taif kan. Ketika Nabi dah dilempar apa semua, Nabi kepenatan, letih, berdarah semua. Akhirnya Nabi rehat di bawah pokok. Lala sekali pokok ini milik siapa? Milik dia lah ni. Nantilah cerita tu. Jadi milik siapa? Utsbah bin Rabi'ah. Dan ketika itu Utsbah bin Rabi'ah dan abang dia Syaibah bin Rabi'ah duduk sana. Alamak, ini kan jiran kita ni. Kan selalu orang kaya kalau duduk KL, duduk mana dah kaya, itu ada tanah, ada villa di kampung-kampung, di Genting Highland, di Janda Baik, ada villa dia kan. Orang-orang kaya kan seperti itu kan. Tapi saya tak ada, maknanya awak tak kaya. Ya, atau belum kaya lagi. Sebab kalau orang kaya tu di kampung-kampung dia punya tanah kampung tu seperti itu selalunya. Sama dengan Syaibah dan Utsbah ni bin Rabi'ah. Memiliki kekayaan di Mekah, ini peniaga besar di Mekah dan juga aset-aset mereka, kebun-kebun mereka di Taif. Jadi Utsbah apa yang dikatakan? Ini dikemukakan oleh Rasulullah SAW kepada Utsbah bin Rabi'ah yang mahu melakukan tawar-menawar dengan Rasulullah SAW dengan menawarkan
perkara-perkara yang cenderung kepada keseronokan dunia, dan bagaimana Utbah begitu memahami serta mengharapkan urusan Rasulullah SAW akan menang. Kan yang diutus untuk negosiasi, untuk berbincang dengan Rasulullah kan Utbah ini. Ya Muhammad, engkau dakwah ni nak apa sekarang? Nak jadi orang kaya? Baik, kami akan kumpul duit kami dan bagikan kepada engkau. Jadi orang terkaya. Nak jadi pemimpin? Kami akan selalu minta keputusanmu dalam segala perkara. Nak jadi orang orang paling apa lagi? Raja atau paling hebat. Istilahnya tawaran seperti paling kaya semuanya ditawarkan. Atau nak isteri yang paling cantik, saya akan cari anak-anak kami yang mana yang sesuai untukmu. Dan tawaran itu lebih kepada keseronokan dunia. Tapi akhirnya Rabi'ah ini atau Utbah ini kan, Utbah bin anak Rabi'ah. Utbah bin Rabi'ah ini sedar bahwasanya Nabi ini memang tak menginginkan dunia. Dia memang betul-betul inginkan akhirat. Begitu juga jawapan yang diberikan oleh Rasulullah SAW kepada utusan terakhir orang Quraisy yang datang berjumpa Abu Talib. Rasulullah SAW menyatakan dengan jelas yang baginda SAW mahukan daripada mereka hanyalah kesanggupan mereka melafazkan satu kalimat yang akan menyebabkan semua orang Arab tunduk kepada mereka dan semua orang Ajam akan mereka kuasai. Yakni kalimat tauhid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fikiran mereka tak nak masuk Islam dikarenakan takut kuasa mereka itu akan diambil alih oleh Nabi Muhammad. Atau bisnes mereka ni akan diambil, tender-tender mereka besar ni, projek-projek besar tu, niaga semua takut diambil alih oleh muslimin. Kalau macam tu kita kena minta tanda tangan Muhammad nantinya. Istilahnya seperti itu. Jadi mereka takut kuasa, duit, kehormatan, pangkat semuanya hilang. Akhirnya ditolak sajalah, mengelak daripada Islam. Khabbab bin Arad berkata, aku datang kepada Rasulullah SAW ketika itu Rasulullah SAW sedang bersandar di atas kain selimut di bawah teduhan Ka'bah. Waktu itu kami sedang menghadapi tekanan yang hebat daripada orang musyrikin. Lalu aku berkata, apakah engkau tidak mau berdoa kepada Allah? Yani muslimin masa tersebut disiksa, ya, dizalimi dan dianiaya oleh musyrikin. Akhirnya Khabbab bin Arad datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, kenapa baginda tak minta saja kepada Allah supaya kita ini dimenangkan atau supaya musyrikin ini dibinasakan, di bumi hanguskan? Maka lantas Rasulullah SAW duduk dengan air mukanya yang merah menyala sambil berkata, ini nampaknya marah Nabi ini. Mukanya yang merah menyala sambil berkata. Sebab Nabi kalau marah, sedih itu boleh diketahui dengan cara melihat wajah Rasulullah SAW. Ternampak daripada wajah Nabi. Kalau kita tak nampak itu, sedih ke gembira orang ni, kita tak jelas. Kalau dah tunjuk gigi sikit baru nampak dia gelak ni. Rasulullah memang nampak kalau sedih, kalau marah. Jadi kalau dah marah, jangan tanyalah, jangan tanya, boleh diam saja macam. Baik, sesungguhnya Nabi bersabda, sesungguhnya umat-umat sebelum kamu ada yang disikat dengan sikat-sikat besi sehingga mengoyakkan daging dan urat dari tulangnya. Namun itu tidak membuat mereka berpaling dari agama mereka. Demi sesungguhnya Allah akan menyempurnakan urusan ini, yakni agama ini, sehingga nanti orang yang berkendaraan daripada Son'a dapat berkendaraan ke Hadramut tanpa merasa takut kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Son'a ini negeri perompak, ya. Son'a kan ibu bandar Ibu bandar Yaman sekarang ni nama dia Son'a. Yaman itu terbagi dari dua. Jadi ada Son'a ni kawasan utara. Hadramut tu selatan. Jadi ada bahasa Arab tu kalau utara tu shimal, kan. Shimaliyin, orang utara. Kalau sini apa? Pantai utara. Orang utara ke pantai utara? Orang utara kan. Jadi Yaman utara. Yang ini Yaman Hadramut selatan. Ini nak pergi daripada utara ke selatan, ini banyak perompak. Kalau orang bukan orang hebat, kan, istilahnya pandai berperang, ada pasukan, jangan lalu sudah. Kalau lalu kawasan tersebut, jalan ni balik nama saja. Jadi barang tu hilang, orang pun hilang, tak tahu ke mana. Jadi mati. Barang kan selalunya orang bawa barang-barang niaga, jangan lalu. Itu memang jalan yang paling ditakuti.
Ya, jalan yang kalau sekarang perkiraan perjalanan tuh 12 jam naik bas kalau tak silap. Son'a ke Hadramut, ke Tarim lah istilahnya. Sebab hari itu masih pergi ini kita transit di Son'a juga naik bas. Tapi sekarang jangan naik bas lah, tembak-tembak pula kadang tengah perang kan. Son'a maksudnya tak selamat untuk sekarang. Tapi dulu lebih tak selamat lagi. Dulu perompak tu. Jadi kalau masuk saja sudah balik nama saja yang balik. Mana dia? Nama saja balik. Orangnya tak ada sudah. Tapi Nabi bersabda, akan datang orang daripada Son'a pergi ke Hadramut, dia akan selamat. Dia tak takut apa-apa. Dia tak takut apa-apa. Bahkan perawi hadis ini menambah, tanpa merasa takut kambing-kambingnya diancam serigala. Sampai kalau ada orang daripada Son'a pergi Hadramut bawa kambing itu tak akan dikacau oleh serigala Hadramut. Bukan serigala Hadramut, serigala perompak lah. Dalam satu riwayat lain, akan tapi kamu ini terlalu gopo, terlalu nak cepat-cepat ini. Terburu-buru istilahnya, tergopo-gopo. Sabar saja kan, dia kononnya nak meminta Nabi untuk doa supaya dapat kemenangan, pertolongan daripada Allah. Suruh sabar. Jangan risau, nanti orang yang pergi Son'a ke Hadramut akan selamat. Son'a ini sekarang ibu bandar, Hadramut kawasan Mukalla, Tarim, Huraidah itu Hadramut. Hadramut ini orangnya lebih kepada seperti orang-orang kita lah, seperti orang-orang Nusantara ni. Jadi tak terlalu tinggi, tak terlalu putih, dia biasa saja. Kulit pun kulit macam ni apa? Kulit sawo ni, kulit sawo matang, sawo mentah kan. Akhirnya lebih kurang macam kita lah, tapi kadang ada janggut dia. Jadi orang Hadramut seperti itu. Kalau orang Son'a putih-putih dia. Orang Son'a ni yang laki handsome, yang perempuan cantik. Tapi jahat. Maksudnya, jadi kalau secara zahir Son'a itu lebih menarik orangnya secara zahir. Hadramut kurang menarik. Tapi bukan tak ada yang putih orang Hadramut, ada juga. Tapi tak sedominan orang Son'a. Itu zahir. Tapi kalau batin, yang paling lembut hati, paling jujur, lurus itu orang Hadramut. Lurus, tak perlu ada udang balik batu, ada batu balik udang. Atau balik rempeyek, tak ada macam tu. Tapi orang batinnya lain dengan orang utara ni, Son'a. Ustaz jangan tuduh-tuduh orang. Saya tak tuduh orang. Kawan saya jual madu, tidur di hotel Son'a, hilang duit dia. Tidur di hotel, hilang duit dia. Tanya hotel CCTV apa semua tak tahu. Nak report polis pun tak boleh buat. Duit jual madu. Ya tak banyak ya. Mungkin berapa, $800 mungkin. Hasil jual madu, hilang. Baru keluar hotel 5 minit, dia boleh tahu. Baru keluar ke bilik sebelah kawan tu, ke bilik kawan yang lain lah. Terus masuk, tahu pula tempat duit tu kat mana. Baidah ni mertua Habib Umar ya, Habib Muhammad Al-Haddad. Itu termasuk Shimali juga. Shimali juga. Ya baik-baik tu ada yang baik lah. Ya pasti yang ulama. Baik. Jangan tanya yang dah kenal ya, kenal semua. Baik, alhasil seperti itu sudah kan. Utara dan selatan. Bahkan ramai ulama selatan ini memang memberikan peringatan kepada kita ni. Kena elok-elok, jaga-jaga, hati-hati. Jangan tertipu dengan zahir. Jangan tertipu dengan zahir. Kalau zahir tu nampak banyak berlaku di tempat kami di pondok di Indo, handsome, kemudian alim, qiraah 10 qiraah dia. Tapi lala sekali pun nak kahwin juga, alhasil seperti itulah. Tapi kalau orang Hadramut ini, Tarim, di Sewun, orang-orang yang ini tak ada mereka. Bahkan mereka tak terlalu heran sangat dengan dunia ini kalau dia orang Hautah contohnya.
akhlak tu ya mungkin bawaan lingkungan mungkin wallahu a'lam ya. Sebab kita kadang lingkungan kita kan, lingkungan ya. Yaman. Yaman. Kemudian Sayyidina Abu Bakar itu ketika datang ke Yaman tu ke nama Kheleh. Kheleh itu di Tarim, di ujung Tarim, rumah Habib Salim Asyatiri ini di Kheleh inilah. Kheleh itu arti dia kuda. Kenapa tempat ni nama ke kuda? Sebab Sayyidina Abu Bakar dulu pak kuda dia atau ikat kuda dia tempat tu. Jadi ke Tarim. Oleh di Zambal ni ada sahabat. Di Hadramut di sebelum Inat tu pun ada sahabat juga. Ada. Tapi manusia macam kat mana-mana ada yang baik, ada yang buruk kan. Kalau Yaman kan kisahnya, sejarahnya itu agama mereka kan bertukar-tukar banyak kan. Jadi mula-mula dikuasai oleh Parsi, Iran. Mereka menyembah api semua. Kemudian akhirnya masuklah padri Yahudi. Akhirnya mereka beragama Yahudi. Kemudian akhirnya berlakulah Nasoro yang lembah yang dibakar 20.000 tu, Nasoro melawan Yahudi tu kan. Surah apa hari itu yang kita kongsikan tu? Dalam Al-Quran ayat ini 20.000 kaum Nasoro, masa Islam tak ada lagi lah, kan? Dibakar oleh pemimpin Yaman masa itu kan. Pemimpin Yaman yang beragama Yahudi. Tapi Yahudi itu bukan Yahudi yang lurus, dia dah tersesat sudah. Akhirnya Nasoro. Selepas Nasoro baru masuk Islam Yaman. Jadi Yaman sendiri agama dia banyak kali bertukar juga. Banyak kali bertukar. Bahkan pernah ateis juga. Tak bertuhan pun ada juga. Tak bertuhan pun. Kemudian berita-berita gembira ini bukan rahasia lagi, malah tersebar dan diketahui umum. Sebagaimana ia diketahui orang Islam, berita-berita ini telah diketahui orang kafir. Sehinggalah Aswad bin Muttalib dan rekan-rekannya bila melihat sahabat-sahabat Rasulullah SAW mengajak mereka dengan berkata, di Perli ini, diajak-ajak kan. Jadi orang kafir pun dengar berita ini, akhirnya kalau nampak muslimin, mereka akan berkata, raja-raja bumi telah datang kepada kamu dan akan menewaskan raja-raja Kisra dan Kaisar. Kisra ini Parsi, Kaisar ni Romawi. Istilah ni kan. Jadi kalau Parsi itu raja itu disebut Kisra. Kalau kita kan raja, sana disebut Kisra. Seperti Fir'aun. Fir'aun itu siapa? Bukan nama orang. Fir'aun itu gelaran. Gelaran raja bagi pemimpin Mesir. Jadi Kaisar ini Rom. Kaisar. Kemudian mereka pun bersiul-siul dan bertepuk tangan. Datangi raja-raja bumi, tengok-tengok. Malu kan. Masa itu kan muslimin kan tak ada kekuatan. Tengok pun yang ikut Nabi ni yang iman hamba-hamba saja, orang-orang kecil saja. Oh ini yang jadi raja datang macam tu. Jadi macam di Perli. Inilah berita-berita gembira mengenai masa depan gemilang yang bakal menyinari dunia ini bersama-sama harapan yang menggunung mengenai kebaikan yang tiada taranya sampailah ke kemuncaknya dengan kemenangan mendapat syurga. Lantaran itu para sahabat melihat segala penindasan yang dihadapi bertubi-tubi dari segenap arah serta bala bencana yang mengepung mereka dari segenap penjuru tidak ubah hanya seperti awan mendung pada musim panas yang tidak lama pasti akan berarak pergi. Rasulullah SAW sentiasa memberi rangsangan-rangsangan kepada jiwa para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam dan membersihkan jiwa mereka dengan ajaran hikmah dan Al-Quran. Rasulullah SAW mendidik mereka dengan pendidikan yang halus dan mendalam sehingga jiwa mereka menjadi kental dan hati mereka bersih. Ini ditambah dengan kemuliaan akhlak serta pembebasan diri daripada pengaruh keinginan kebendaan. Mereka juga mampu melawan segala kemauan nafsu syahwat dan sentiasa cenderung kepada Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Ini didikan Rasulullah SAW. Ini mula-mula pendidikan agama dulu yang di agama mental dan pendirian. Maka Rasulullah mendidik mereka menjadi orang yang sabar menghadapi kesakitan serta sanggup memaafkan kesalahan dan melawan keinginan nafsu. Ikutkan nafsu, ikut perang je lah, bunuh je lah orangnya macam itu. Kemudian lantaran itu penghayatan mereka terhadap agama Islam semakin menebal. Mereka sanggup berkorban apa sahaja demi mencapai keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala.
Mereka terlalu rindu kepada surga dan terlalu cinta kepada ilmu. Mereka amat memahami Islam dan sering memuhasabah diri, yakni mengira diri sendiri. Mereka menentang sebarang kecenderungan yang tidak baik. Mereka berjaya mengawal perasaan dan emosi serta menangani segala halangan dan pancaroba, berpegang teguh dengan sifat sabar serta tenang. Ya, siapa dulu gurunya? Gurunya adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan setakat dengan ucapan tapi dengan perbuatan. Itulah dakwah Rasulullah SAW. Siapa saja kalau berdakwah bukan setakat dengan perkataan, insya-Allah berjaya dalam dakwahnya. Dengan halnya, dengan betul-betul menampakkan apa yang dia sampaikan. Wallahu a'lam bishawab. Insya-Allah pada pertemuan berikutnya kita akan teruskan dengan dakwah Rasulullah SAW menuju ke Taif. Taif ini ada 60 km daripada kota Mekah ya. Jadi Nabi berjalan kaki pergi sana 60 km dan Taif merupakan kawasan puncak Genting Highland. Wallahu alam berapa km Genting Highland dari sini. Alhasil kawasan puncak, kalau di Mekah tu panas sampai sekarang pun ya. Mereka akan pergi ke Taif, sejuk di sana, sejuk. Sampai sekarang pun sejuk memang Taif. InsyaAllah kita teruskan dengan majlis khatam Quran.